Ati ebacita preach ukweba ati umuntu nga mwamwikata mwamupela nga nalipanga umulandu. Yes, I'm not above the law. Bafwile fye banjikata no kuntwala ku chilye. I'm not refusing that. But ukunjikata, ukumfunya ku Lusaka, ukumbika mu motoko, kunjensha bushiku bonse, ukwisa nkomena for 4 days, bapolisi abo bene batumine ukufuma ku Lusaka bafwile ukucita deal na police bond, babutuka balebelama fye fila file fyalecitika akale ifyo balecita nabo. Bamunyinani, obutungulushi kumwena omuntu mu ficitwa fyakwe. Umuntu nga cakwati alecita abanankwe ifyo bamucitile, ninshi te ntungulushi. And mwe bena Zambia mumone ukweba ati ilyo mulesala, mulesala intungulushi. Umuntu nga nakwata icilandushi, umuntu nga nakwata icilandushi, te ntungulushi isuma, te ntungulushi isuma. Ine efyo napitamo mu mapolitics, ukunkaka, kunjikata 14 times, I can tell you people of Zambia, I can never ever do that to another human being, no matter how much we can differ. Nomba nga mwamuna intungulushi shilecita, bagari Nkombo balibekete, ba uyu munyinane twenikani uyu permanent secretary nomba nani, Muchelekwa, ba HH bene balibekete, Matambo balimwikete. Ilya peni baumfwile, ilya baumfwile okubekata nokubatwala mu fifungo, tabafwile okweba ati abanabo nabo balapitamo. Nga mwalacita ico, mwe bamunyinane, mucita muli ntungulushi. Ifi fyakwikata abantu kubabika mu cifungo as a way of intimidating or fighting opponents must come to an end. This country needs proper healing. Healing, and we must be truthful to one another ilo tulecita ifintu. So ine teti nsakamanya ifi mwampishamo, nalibelela. Nomba ico mufwile ukwikusha, ico mufwile ukwishiba, nga imwe lelo mwafumamo. I used to tell previous governments, ifi mulecita naimwe kuti baisamicita ifi fine. People didn't listen. Futi naimwe fyo mwamba okucita fimo fine pa UPND, ndemyumfwile oluse nobulanda, mukashuke fye nga nne naba president, neteti ncite ifi pantu fyabuwele. Good. Bena balefimwena mu politics. We can play politics to a certain extent, but leave the civil service out of politics. Leave the police out of service. Elo naimwe ba police mwe balebomfya nokusama mulesamwa. Moneni abanenu ba police bala balesama mu PF, naba batamfya incito, naba bacita transfer, naba mulecita fimo fine. Abo abalemibomfya bakaya, imwe you need your jobs, mukesalila. So ifi mulecita, mulelanda ati awe ifyo mulenjeba tafili correct, lekeni ncite fye ifyo ifunde lya calo lyalanda. E buntu elo ba UPND, ndefwa okumweba kutila abantu nga balelanda ati chimuleluba, muleumfwa. It is very difficult ukwishiba we mwine ati ndeluba. Abamona abantu bali kunsi ati uyalelufyanya. Elo abantu nga balemyeba ifita fiweme, fimulelufyanya, elo imwe mulekana fyati fili fye bwino, we are doing very well. You can't blow your own trumpet. Abantu bafwile okweba ati government ilecita bwino, iyi government hapana ifilo. Nomba imwe mwikalile fye in 9 days efu twacita kucita ifyacitile ba PF. Alo mwine wa chisushi tomfoko echisushi chinunka. Abwekerapo ekibemba. So abantu benga bakumfwila kumune naiwe apa wabifya kuti iyo banjelele imbifya. Nomba nga batila iyo mune apa walufyanya, walai kansa kubukali, you are just destroying yourselves. Muli chino chalo tufwile okusambilila ifibi twafileka, twachita continue nefisuma. Nomba chile chitafe government yaisa kuchitafe kwatwalila mwatwalila mwaona wala fye chalo. Lesa mpale mwe bamunyinane, ine naikala 4 days fyapita, namwe mukekala enshiku but te ine nshaba na chilandushi, pantu chilandushi chaba na Lesa. Iseni tuchite unite chalo bonse, tutemwane nga bamunyina, ukulaumfwila abanenu uluse ngefyo abanenu bengamimfyula oluse. Nga mwaya mu maka mwakwata amaka, mwilamona kwati ayo amaka mukwete mukayakwata lyonse. Political power is very temporal. Use it to advance the good well-being of the people and create an enabling environment where people can live well. Abantu tabalelala ensala. Tekuya nomba ifi twaisa mu maka, kekateni Kambwili, kekateni Chama, kekateni Lubinda. You are just wasting your time.